Nashaka kumenya mwitwa bande? Akazina ubusitari ama. Ibijyanye n'amafaranga musanzwe muronka, ugerageje kuraba hano, nico nenda kubagira, shaka kumuca n'amafaranga waronka ugikora akazi, iyo watanguriye wigiye, gahagaze gute? So ibijyanye n'amafaranga, kuko je natanze hariya niyo nigiye umwuga, ariko bivanye sinari bwawumetirize neza, bivanye n'amazingira basi, ariko biraba ngombwa nza mu Burundi, niho nagiye kumenyera umwuga neza wo kuma, kuko sinovuga ngo i Tanzania ngo narakozeyo ikiringo kininiya. So niyo natanguriye carrière yo kuma, ariko sinabibandanyirijeyo. Sawa sawa, n'akahe kamotera ugwaruka? Nk'akamaro notera urwaruka ni kwitaho ibintu bijanye n'umwuga tu. Ikindi nako, ko kila mwuga wese arafise umuntu icyo akunda. Bose nomubwira ngo akunde ngo kumwa, aho akunde kugirane, kila muntu wese akora umwuga yiyumvisemo. N'uwahe wundi mwuga uza usanzwe uzi? Uwundi mwuga noba nzi, sinovuga ngo noba nzi umwuga kaniniya, ndafise ntuze yo kuririmba, muga narakunze kuririmba indirimbo zo guhimbaza Imana, ariko ubu sa n'uwahagaritse gatoya, bivanye nawe ngira uravyumva sinongera. Usanzwe wubatse? Ah, ntabwo ndubaka. Gushika no masaha, niyo ntumbero ufise muri kano kazi kawe, canke wavuze ati je nzori ndasaza ndi umukwafera? Ah, intumbero ufise, ndafise intumbero yo kuvuga ati bivanye n'akazi kanje n'ukuntu ndakizera n'ukuntu ndagakora ndagakunze, ndashobora kuvuga yuko nzotera imbere, nkaheba ivyo kumwa, muga nkazoshima mu nyuma bivanye nuko n'akazi kantejeje imbere. Ku bijyanye n'urwaruka nabwo ruvuga ati akazi ko kunywa ntako twokora kuko kinjiza amafaranga make, cyo tukivuga ku iki? Ikijanye n'urwaruka ruvuga ati kata akazi k'ubukwafera, kata akazi karimo, iyo ni isiri basi y'ugakora, ni isiri y'ugakora rwose. Notangariza kila muntu uwo ari we wese ati aka kazi ko kumwa k'ubukwaferi karimo amafaranga ko si ngomba mpaka ngende kubwira kila muntu uwo ari we wese. Biramaze gushika ukigisha umunyeshuri kumwe? Ah, so sindamwigisha. Kubera iki? Ntabwo baranyegeye. Kandi umaze imyaka myinshi. Maze imyaka myinshi, ariko sindagirirwa iyo bahati yo kumbwira ati haje umunyeshuri ati nyigishe. Birashitse umuntu arakubwira ati hagarika kano kazi ugakorera mu Burundi, agutware za South Africa, za Dubai, ubyakira gute? So biravana n'amazingira canke n'umuntu uwo ari we. Urashobora gutwarwa n'umuntu utazi, ugasanga ngo uragiye gukorayo mutizeranye, cyangwa ugasanga ugiyeyo ugasanga ubayeho nabi kurusha nk'uko wari ubayeho mu Burundi. Muri kino gisagara ca Bujumbura, nizihe ntambamyi abakwaferi mukunze kuronka cane? So intambamyi, amatara aha arakunda gucikagurika. Dufate basi n'amafaranga yo ngaha ntabwo ari ikirenga sana. Ku munsi ushobora kumwa nk'abantu bangana gute? Ku munsi ni siri yiwanje. Aho musanzwe mukora muri bangahe? Nta, dusanzwe dukora turi nk'abantu batandatu. Birashika umwe umwe wese akaronka iciwe kweli? Ku rugero rushimishije? Birashika, bivana n'uko wavyutse. Amafaranga ya nyuma umwera nangahe? Ya nyuma, 4000. Menshi. Make ya make? Make ni 2500. Abagore murabasuka? Ya, abagore turabasuka. Usanzwe uzi no gusuka? So sinagira ibibahati yo kwiga uwo mwuga, ariko wapi. Ntacyo Uramaze nobivuga. kwiyumvira kurondera umutahe kugira wuguruze salon rwawe? Ya, iyo projet iraza mu mutwe, ariko Bipfirahe? Hari aho bishobora gupfira, amafaranga niho bipfira kenshi na kenshi. Baravuga ko abakwafere musanzwe mukunda abadada cyane. So abadada kubakunda ni ikintu kuri simple, kwa sababu yani uvuze ati ngo abakwaferi barakundwa n'abadada canke barakunda abadada, ubwo abadada nibo bakunda abakwaferi. Urafise umwana? Jewe? So ntabwo ndavyara jewe. Kubera iki? Ah, Kandi sindagira iyo succès bayibavuga ko cyane ko mukunda abadada cyane, je nibaza ko bufise nk'abana nka batatu. Ah, ukuvuga ko gukundwa kw'abakwaferi, ti ngo abakwaferi bakundwa kubivana. N'ukuntu twakira abantu benshi, twakira abantu benshi batandukanye. Kandi turi abantu dukunda kwiyagisha abantu sana. Yego. Urakoze cyane. Reka tubere nk'abarangiza. Ariko tutararangiza, umugambi ufise muri uno mwaka ku bwawe wifuza ko tutokwinjira muri 2026 utarawushikako n'uwahe? Umugambi kaniniya ni ukwifuza, ndashobora kwifuza imigambi myinshi. Mu bijyanye n'ubukwaferi. Nkatera imbere, kuko kaniniya umuntu wese yifuza umugambi kwa sababu kugira atere imbere tu. Akabazo ka nyuma ce ndangiza. Biramaze gushika ukakira abantu batandukanye, ariko ndibaza uramaze kumwa n'umwe mu bantu b'abastar Yego. cyangwa umuntu ari big nyene. Yego. Bishitse, nimba vyarashitse? Yego, vyarashitse. Wamwakiriye gute? Wavyumvisemo gute? Ya, ntarakiye umusitari ngaha mu Burundi azwi cane nka Elpro, naramumoye tu, navanye uko ndamwakiye nyene uko biri kose. Ko ibintu byo kuvuga ngo ni kumwa, abakwaferi bashobora guhura n'abantu batandukanye, so bava mu bindi bihugu, abo ngaha nk'abasitare, bashobora guhura uko nyene atavyutse. Waranezerewe ariko? Naranezerewe kuba muhuye n'umusitari ntari bwahure nawe. Wari usanze unamufana? Ah, siyo Waciye sana. umunywa ku buntu cyane cyumubwira ati: "Bana, faveur, vraiment nakunywa ku buntu." Ah, mstari si mpaka ngumwambie eti nakunyoa kwa bure. Ari hamwe satu baje kwimosha ngaho iwawe? Na mahirwe canke ni bahati. Woce wowe uwo murihisha? Eh? Uwo murihisha? No murihisha. Ndagira ngo umucishirizamo. Oya, kandi ndagomba gutera imbere. Okay, urakoze cyane. Eh. Reka tugushimire, twongera tukubwira ati courage cyane mu kazi kawe, hama amahirwe masa, umwe n'abandi basumba bo, hama murakoze cyane. Okay. Ego. Asante.